kini calamansi fruit extract na puno sa vitamin C, collagen ug makatawag. Oh my gosh. Ishit man ni. Oy, asa may tagiya ane. Pang sa dryness sa atong panit. Hello. Bye-bye. Busa paggamit na og Clear Skin Herbal Soap. Ang Clear Skin Herbal Soap line sa produkto sa Yes to Health Incorporated. Sakit ng katawan ng Central Plus Herbal Oil. Elban Buena sa Hong driver. Narinig ko sa radio na ang Santon Plus Herbal Oil ay nakakapagaling ng sakit sa katawan. Sinubukan ko, naalis yung sakit ng likod ko. Central Plus Herbal Oil. Talagang maaasahan. Central Plus Herbal Oil. What? Ako si Aura, bago po What? sa eskwelahan, mag-inom What are we going to wait? Ma, mag-agi ko ma. Charot. Hi. Oh my gosh. Yeah, sorry. Give me my back Backing. car. My back car. Yeah. Give me it. My back Yes. car. Give me that. Pinabaking taan ni guys. Give me that. Ako na lang mag-adjust. Sheesh. Grabe mga baka diri lalawigan naman. Baka. My back car. My back car. Yeah. Give me it. Oh no. Give me First it. up.